Saan ang nakontrol ti 22-wheeler truck driver ti Manibela ti lugan na rason ang Nadungpar daytoy iti Acacia 3 iti National Highway asakupen ti Sitio Kakaldingan, Barangay Lungog, Narvacan, Ilocos Sur. Ti driver ti 22-wheeler truck ket agtawen ti patapulo ket upat na asawaan ken nagnanaed iti Barangay Tabyog, Bukay, Abra. Basar kini Police Lieutenant Reynald Ramos, officer in charge ti Narvacan Police Station, ket saanin ang nakabigpay ti driver ura impadas na tanaglak ti Manibela arason iti panakaidungpar na iti Acacia. Inayon pa ni Ramos, agaputi pasamak ket nakaro ang nadadael ti sangwanan apaset ti lugan, kang runaan iti bangir apaset iso apagyamanan da ngawan iti kadwada apahinante tanukas bilang adaman ket amangan no iso tinadangran. Tinasaw a trailer truck ket nagkarga ti semento nga agturong iti amyanan a direksyon, ngem idinadanon da tinasaw a lugar ket isumeten ti panakaidungpar na iti Kayo ti Acacia. Damag Regional, para iti IFM News, siyak ni Idol Tony G, Tatak RMN.